beli pi baru yang petang sampai pi seketup kubor mata kejan miet pemen pas ki kubor kebabnya pe try ke mat kongsan. Menteri Rang Badu Keri ula ong ba ke puli putih kan wanra ke jengkela ha ke inlang salang ha ke amrit kal. Menteri ketenat ki kambari ula shimbata ha ke snipen ko burom ki samla puli jong skul ba Swami Rama Himalaya University ula keno ba ke de jing secha keri bilat bagi brigiduna ha ke jing sothosh phang ke minor. Kajingnya siat hamukro di kipulit kedai namar kajingnya daya ladi ong Menteri Rang Ba Kejala Asam Uhimanta Biswasarma hayang dorbar tauan Kejala Asam. Menteri Kejala Meghalaya uba Sanbo Shulai ula penlong ya kajingnya karol ula ong ba ke BJP kentri nak benta ke bhagamnya ki Kristan. Ki kubor ki babnya. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ula ong ba ke puli putih kandai ke nongrim nak bentaban wanra ke jengkelah ke imlang salang ha ke amrit kal. Menteri Rang Badu Keri ula ong ba namar ke jeng wanra ki kendon trekam ha kaliang puli putih ki ban ya ha bat kalawai banwan kumta kari kan sala ban penmi ya ki nong song ki bakinsai. Menteri Rang Badu ula keren ya kani ke jengelang bah nyo pesan jong ke Amrit Mahotsav Ushri Swami Narayan Gurukul Rajkot Sansthas ling ba ke video conference menta kesngi. Habayro ya ke jeng trei babha bala le da ke Gurukul ha ke liang ke puli putih umudi ula ong ba ke Gurukul ke dei ke slem ke baju ajeng kai ya ki sepang kerukom tenrai bet ki ki bajong ke juk menta bala no senyang bha tat hado kata-kata ban pen ke imbiang ya ke jeng kai berim keri India. मेडिकल कॉलेजों की संख्या में 65% से ज्यादा की बढ़ोतरी हुई है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के जरिए देश पहली बार उस शिक्षा व्यवस्था को तैयार कर रहा है जो फॉरवर्ड लुकिंग है, फ्यूचरिस्टिक है। Menteri Ketenat ki kamyadari ke Sarkar Pedang Rajnath Singh ulaong ba ki lais pa snem jong ke jingsin syar kari bilat kalakang lat ya ke India bentip syapang ki dustur tenrai ki bakrau jong kari. Kalong ke badan kamban pensapriang jeng tip syaki samla kari syapang ke jeng krau jong kari hagis snem balalet ki riti dustur bat ke mensim baslur kenang ba on la bentai ke India ke baskem. Ulakran ya kene ke jeng elang penkup burom jong ke skul ba Swami Rama Himalayan University benda kesngi. सारी दुनिया अंतर्राष्ट्रीय जगत में भारत का कद ऊंचा हुआ है। दुनिया के भिन्न भिन्न देशों में मुझे भी जाने का अवसर प्राप्त होता है। पहले भी मैं गया हूं, लेकिन मैंने देखा है कि अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत पहले यदि कुछ बोलता था तो दुनिया भारत की बातों को गंभीरतापूर्वक सुनती नहीं थी, लेकिन आज भारत अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर कुछ बोलता है तो सारी दुनिया कान खोलकर सुनती है कि भारत क्या बोल रहा है। यह हैसियत, यह कद भारत का बड़ा है। Menteri Rang Ba Kejala Asam Uhimanta Biswasarma minta kesngi ula pentikna ha kayeng dorbar tauan kejala baka jingjia ya siat ke balaja mukro ke belalong ke chnong ki thai kaput ke Meghalaya unai wing ke dei ke jingya dai yaladi batru banya dai ke jingdon jing em jong ke sarkar. Hinriu ngut ki brio kintup ya san ngut ki dong song snong ke jela Meghalaya but way u forest guard na Assam kila kelon yap ha ke te ke jingja ke belajar ke arpu arteri unai wing usarma ha batho ke jubab jong ke jingkeli ne ke star question ula ong ba la penlong ya ke jing pahara ke berking ha ke te ke jaka ringkat ke jing terei lang bat ki nong penyat ke Meghalaya udi Menteri Rang Ba ula ong ru bala syemi ki lat ke lenti babiang pen penting kenaya ke suk kesan hasilenter ke kaput jong ke Assam bat ha ke te ke jaka jong ke Meghalaya ru kumju la penlong ya ke jing yat ke rol da Menteri ke BJP uba san bor shulai hinin kesngi la sedang ya ke jing yat ke rol na pelau jong ke RLSSCO Community Hall ke badan hadian jong ke Sangkerdev College syadu syalaban kum kadak ban rakhi ke Christmas. Ya kini ke program lawan benesim benta dabun got ki brio kentup ru ki nongkit kam ke BJP. Haba keran ke jengelang usulai ula ong baka BJP kan train ke benta ke bha kamiat bat ban kentiu ki pat Kristan jong ke jela.
Uni Menteri ula ongru bakasorkar pedeng kelada ban shipho kelur tingka na kebenta-bentai penbhai ke yang mani Presbyterian nong Saulia hapo jong keprasad scheme. Kapila teli kemut ke jeng sultanat ban lum ne ban pelang bat ban ti benya ya ki jeng tip syapang ki stamba yo ne ki yeng dak bat ki ki snat ba penpoi sti. Kani ke jeng sultanat la tip ru kum kawe na ki ba kliet tam jong ke jeng sultanat ne king of hobbies bat ke balong ru ke jeng sultanat jong ki siem ne hobbies of the kings. Kani ka thau ru ya ke jeng lum ki stam bat ke jeng nang ban pet itanat iki. Kani ke jeng sultanat ka bala pen shop biet ya pun ki brio ki post na menta. Dr. Vinay Kumar Sharma na Shillong ude wayu brio basultanat ya kani kakam kani kalong ka kubor. Namar ka jing itanat ya karong karup bat karukomshna ya kistam Dr. Vijay Kumar Sharma ulas dang shok jing ya kakam ban lum bat penlang ya kistam na do bu udang long ukna red. Ulayat ho ba ujulet chiki dukan ban wat ki envelope tang ban yo ban lom yi kistam bata haki. Henry kani ka jinglum jong u ya kistam ka shune haki senduk jong u daki post nem. Daytat ba ulay kendo ye way parlok ba kani ka jing sngotanat jong u kalakhi imbyang. You see, stamp collecting when I was a young boy, those time it was a very common hobby. And we were very much attracted to the colors of the stamps. And everybody used to receive letters someday or the other. Many business houses especially, they used to receive letters every day, almost every day. So what we used to do, we used to go to those shops and ask them for the envelope. If they did not give, we used to say, please let us tear this stamp part only. So that's how I used to collect stamp. Haki ni kisnem u Dr. Vijay Kumar ulay syembenta haki jinge kop bapher bat haki rinsan pen inam hak ba ula jobru ya kitakma. Kabenta ba usngotanat ban le hak bayaday bat kanika kam kalong ban lum ya ki fiscal bat revenue stamp jong ki jala bapher jong kari ki bedang dons im. Dang shen hak jinge kop bala penlong ha asam ha ubnai risau menta usnem ula yo ya ka kusnam vermiel special price na marbo ula lum ya ka stamp jong ka dharang gadra. If you want to showcase your stamps, you have to prepare exhibits and take part in exhibitions which are held by the Department of Post or off and on, not very regularly. Like the state level exhibition, it's held once in 2 to 4 years. So Northeast comprises of all the states except Assam. Uni uriu pau khmat uba smotanat ban le ya kanika kam lum stam ha Meghalaya u Dr. Vijay Kumar ula ai bon ki jingkren ha ke lempung ya phleo jingmot ba ula lej ru shabon tali ki skol bani kren chaphang ka jinglom ya ki stam. Kat kum ka jing ong jong u ula ong ba kitu ki bas ngotanat ban lum ya ki stam ka jingtep jong kiru ka yar. Fortunate, I was very fortunate, everything was intact because I had preserved it very well. And that was the day when I restarted my philately. That was, I think, in the year, 2008, when I restarted, and till today I'm deep into it, and I'm getting deeper into it. Uloong baladan kino ki bakwa ban lum bat pelang yakistam ulong ubakloy ban yarap yaki. I do not call myself an expert, but of course, if you want to collect and exhibit something, you cannot exhibit everything. You have to look for specialization. It may be any topic, but I personally, I specialize in the fiscal and revenues of some of the princely states of India. Bureau Report, DD News, Meghalaya. Kajing long jaman kasim nang kajing shit kalong 100.9 degree Celsius pa kajing kriat kalong 100.9 degree Celsius kajing sngam ka haw kalong riu pusaw na kashis pa min sa panyo puway na kashis pa janmien kasim nang kan rang pat khyang hasilong Hashwaban penkun ipeg maupi baya kanika kubor na lor ka PE ki television pila aruban pe live ki YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki kubor ba malaksingi pila aruban pe kubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram, Facebook pa Twitter. Shwaban poy shaka bukut jong tu kubor ni pe biang sesian ki mat bakongsan. Menteri rang ba adu kariu la ong ba ka pulia putih kan wanra ka jingkela ha ka imlang sa alang ha ka Amerikal.
Menteri Ketenat ki Kambari ulai Shim Benda kasngi penkop buram ki samla puli jong ke skul ba Swami Rama Himalayan University ulap kenno badai ke jing sensyar kari bilat baki briu ki duna ke jing sotho sepang ke menor. Kajing siat hamukro deki pulit kedai namar kajing dai la dia Ong Menteri Rang Ba Kejela Asam Muhammad Beswasarma hayang dor bar tauan Kejela Asam. Menteri Kejela Meghalaya uba sanbor shulai ula penlong ya kajing yat karol u Ong Ba ka BJP kan train ka benta ka bahakamiat ki Kristan. Perlok tu lampau isyak bekut jangka tup kubor jeng minta kejanmi ngin se syampat bat pila syai kesngi bat nakaliang kedodashan kendra shilong ni ai kublai Christmas besuk bek manipi baru. Here, gravity and physics don't call the shots, and sound travels slower than you. This is a different kind of place. That's why we're looking for different kind of people, for whom excellence is not a job, but a way of being, be it in the sky